Paunakte bung 14. Numei pil in inte a lam a, himahleh mihai in amah khut in a phelsia. A tang a gamta mi in Toupa a kihta a, himahleh a lampite a hoihlou in amah a musit hi. Mihai kam ah kisaktheihna chiang a om, himahleh mipil mukten huaite a hawi ding hi. Bawngtalte omlouhna ah an piakna kuang a siang a, himahleh bawngtal hatna ziakin nakpi a punna a om hi. Theihpih ginom in zuau a gen kei ding, himahleh theihpih zuauthei in zuau a gen hi. Musit mi in pilna a zong a, a mu kei hi, himahleh theihsiamna nei a dingin theihna a baih hi. Mihai a omna ah a lutin, amah ah theihna mukte na mu kei ding hi. Mipil vang pilna a lampi theihsiam ahi a, himahleh mihaite haina khemna ahi. Mihai in khelhna a chiamnuih bawl a, himahleh mi tangte lakah deihsakna a om hi. Lungtang in amah khatna a thei a, huan mikhual in a nopsakna a tokbuai kei hi. Migilou in suksiat in a om ding, himahleh mi tang biakbuk a pha ding hi. Mihing adia lampi dik a kilawm a om a, himahleh huai tawpna sihna lampite ahi. Lungtang nuihna nangawn lungkhamna ahi, huan vualnopna tawpna gikna ahi. Lungtang a nungtolh mi amah lampite a dimsak in a om ding, huan mi hoih amah mah akipan a hih lungkim in a om ding hi. Mimawl in thu chih a um a, himahleh mipil vang in a paina hoihtakin a en hi. Mipil in a kihta a, gilou akipan a paimang, himahleh mihai bel ngongtat in a kimuang hi. Kuapeuh hehbaih haitak in a gamta ding, huan ngaihtuah gilou mi huat in a om hi. Mimawl in haina a luah ding, himahleh mipil vang theihna khuksak in a om ding. Hoih mai ah hoihlou a kun a, huan diktat kongpite ah gilou a kun hi. Genthei amah in veng mahmah muhdah in a om ding, himahleh hausa in lawm tampi a nei hi. A inveng muhsit in thil a hihkhial a, himahleh mi genthei hehpih aman nuam a sa hi. Hoihlou ngaihtuahte a paikhial kei uh maw? Himahleh zahngaihna leh thutak hoih ngaihtuah kiangah a om ding hi. Sepgimna tengteng ah phattuamna a om, himahleh mukte houlimna taksapna lam kia ah a pai hi. Mipilte a hauhsakna ua theih in a om uhi, himahleh mihaite a haina ua theih in a om uhi. Theihpih dik in khate a suaktasak a, himahleh zuau gen in khemna a omsak hi. Toupa kihtakna ah muanna hat a om a, huan a taten bukna mun a nei ding uh. Toupa kihtak hinna tuikhuk ahi, sihna thangte akipan paimangna dingin. Mipi tamna ah kumpipa thupi a om, himahleh mipite omlouhna lal siatna ahi. Kuapeuh a hehhak theihsiamna thupi akipan ahi, himahleh kuapeuh lungtom in haina a tawisang hi. Lungtang hoih taksa adia hinna ahi, himahleh hazatna guhte muatna ahi. Kuapeuh genthei nuaisiah in a bawlpa simmoh ahi, himahleh kuapeuh tasam tunga zahngaihna nei in amah a zahtak hi. Migilou a gitlouh hihna a paihlut in a om a, himahleh mi diktat in a sihna ah lametna a nei hi. Theihsiamna nei lungtang ah pilna a khawl a, himahleh mihaite sunglam pang a om kitheihsak in a om hi. Diktatna in nam a tawisang a, himahleh khelhna in kuapeuh adingin zahlakna ahi. Sikha piltak a gamta kiangah kumpipa deihsakna a om a, himahleh zumna omsak tungah a thangpaihna a om hi.